Hello, sob manu ke welcome kuri ase ami la channel te. Aji toh Yimkhiung traditional mekhela ekta silai kena dikhabo. Naam tu Kejing Ber koi. Etu silai kena dikhabo. Kile mane full design dikhabo napare ki ek din pura lagi jai etu para. Ene ekta dutai, ring ekta dutai silai kena dikhai dibo apni khan ke. Etu para sob manu last tak sai dibi de koi kena etu bi janai di ase. Enika silai de. Enika silai de. Etu laga design toh poila poila ama khan para forehead nohoile toh chin te enika tattoo mara nishina silai kena design kuri kena thakise. Etu laga design toh thakise. Aji nimite toh etu kuri kena dikhabo, kile mane etu bishi lamba jabole ase. Etu para khotom kuri kena apni khan ke ena silai ase de koi kena aro etu la video te dikhai dibo. Toh aji nimite etu kuribo. Sob manu ke thanks koi kena janai di ase. Bye bye. Khotom kura piche te enika olai jai de sabi. Etu sita para narakha ase, nahoile line toh sob sita ase. Etu ase de, enika olai, Kejing Ber koa toh. Notun design ase Kejing Ber. Alag color te alag, etu suta para bi silabo pare etu toh. Design toh sob eki hobo, etu nishina. Hoile color toh alag alag bi kuribo pare. Etu ase de.